ini kita akan cek dulu dinamonya kali 10 ya teman-teman, multinya ya. Yang satu di sini kita cek dulu pengeringnya udah berjalan ya teman. Yang satu lagi dia juga berjalan ya teman, berarti ini pengeringnya bagus. Terus untuk pencucinya ini dia bagus ya teman. Yang satu lagi dia juga bagus ya teman. Jadi untuk dinamo, dua dinamo pengering sama pencucinya ini bagus semua ini.